السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى كافة الأنبياء والمرسلين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وبالخصوص إلى روح الإمام الحافظ شمس الدين الشامي وإلى روح الإمام نجم الدين الغيطي وإلى روح الإمام أبي البركات الدردير وإلى روح الإمام السيد محمد بن علوي المالكي الحسني رحمهم الله تعالى. شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. الله كل الله ما شاء الله الخير لله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله. Amma ba'd. Alhamdulillah, sekali lagi kita bersama-sama berkesempatan ikuti pengajian kitab Al-Anwarul Bahiyah. Semoga apa yang kita laksanakan mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa taala. Di mana disebutkan Nabi kita setelah mengikuti puji-pujian bersama dengan nabi-nabi yang lain dan juga nabi-nabi berbicara tentang bagaimana peristiwa kiamat yang akan terjadi, khususnya Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Selanjutnya Nabi kita akan meneruskan perjalanannya, yaitu Mi'raj ke langit, naik ke atas langit melalui satu Mi'raj. Mi'raj itu kalau bahasa kita seperti lift lah, tangga lift yang naik daripada sebiji batu yang besar yang ada di dekat Al-Masjidil Aqsa. Macam landasan dia. Dari sana dia naik terus ke atas. Bukan seperti pesawat begitu, tidak. Dia terus naik ke atas. Dan Mi'raj itu didatangkan daripada syurga, bukan daripada buatan manusia, tapi semuanya adalah anugerah Allah yang didatangkan daripada syurga sana.
Baik, sebelum Nabi kita menaiki Mi'raj, di tepi batu itu ada beberapa bidadari yang mendekati Nabi, dan Nabi kita memberi salam kepada mereka. Teruskan pembacaannya. Bismillahirrahmanirrahim. Bidadari menjawab salam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu ra'a an yasari sakhrah al-hur al-ain fasallama alaihin faradadna alaihi salam wa sa'alahunna faajabnahu bima taqarru bihi al-ain. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat di sebelah kiri batu besar tempat mengikat burak beberapa orang bidadari yang cantik jelita. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi salam kepada mereka, lalu mereka semuanya menjawab salam daripada baginda. Dan Nabi menanyakan siapakah mereka dan untuk siapakah mereka diciptakan. Maka mereka menjawab dengan jawaban yang menyejukkan mata yang melihat dan menenangkan hati yang mengingat. Baik. Selanjutnya 9 tingkat perjalanan Mi'raj. Mi'raj pertama, naik ke langit pertama. Indahnya tangga Mi'raj dari surga Firdaus. Penjaga langit pertama. Mantapnya pertahanan dan pengawalan di langit. ثم أتي بالمعراج الذي تعرج عليه أرواح بني آدم فلم تر الخلائق أحسن منه له مرقات من فضة ومرقات من ذهب وهو من جنة الفردوس منضد باللؤلؤ عن يمينه ملائكة وعن يساره ملائكة فصعد هو وجبريل حتى انتهي إلى باب من أبواب السماء الدنيا يقال له باب الحفظة وعليه ملك يقال له إسماعيل وهو صاحب سماء الدنيا يسكن الهواء لم يصعد إلى السماء قط ولم يهبط إلى الأرض قط إلا يوم مات النبي صلى الله عليه وسلم وبين يديه 70,000 ملك مع كل ملك جند من الملائكة 70,000 ملك. Kemudian dibawakan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebuah tangga Mi'raj seumpama tangga lift, yang melalui tangga itulah ruh anak-anak Adam dibawa naik ke langit. Tidak ada satu makhluk pun seindah dan sehebat Mi'raj itu. Pada Mi'raj itu terdapat anak tangga yang diperbuat dari perak dan anak tangga yang diperbuat daripada emas. Tangga Mi'raj itu dibawa turun ke bumi pada malam itu dari surga Firdaus, diletakkan pada batu besar. Tangga Mi'raj itu dihiasi dengan butir-butir mutiara cantik. Di sebelah kiri dan kanan Mi'raj itu ada para malaikat yang mengawal. Maka mulailah baginda Nabi dan malaikat Jibril menaiki tangga Mi'raj yang bergerak membawa keduanya, sehinggalah baginda Nabi dan Jibril sampai di hadapan salah satu pintu langit yang pertama. Pintu langit itu disebut Babul Hafazah, pintu gerbang kawalan. Malaikat Ismail ditugaskan mengawal pintu tersebut. Dia adalah malaikat pengawal langit dunia, langit yang paling dekat dengan dunia. Ia mengawal di ruang udara. Tidak pernah dia naik ke langit dan juga tidak pernah dia turun ke bumi, melainkan sekali saja, yaitu pada hari wafatnya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan berada bersama dengan malaikat Ismail ini 70.000 malaikat, dan bersama dengan tiap-tiap malaikat itu pula 70.000 bala tentara yang terdiri dari kalangan para malaikat juga. Jadi di sini ada 9 Mi'raj. Ada 9 tingkatan yang Nabi kita naik. Langit ada 7. Setelah langit ada Sidratul Muntaha, ada Al-Mustawa. Jadi semuanya 7 ditambah 2 menjadi 9. Jadi yang pertama Nabi kita naik daripada sebiji batu besar yang ada di tepi Baitul Maqdis dengan tangga lift tadi, terus naik ke atas langit sampai kepada satpam langit yang pertama. Berapakah jauhnya antara bumi dengan langit yang pertama? Wallahu alam, kita tidak mengetahui akan dia. Tetapi sangatlah jauh, tidak dapat dihitung dengan hitung.
merupakan mukjizat, merupakan sesuatu yang luar biasa yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan kecepatan yang bagaimana, itu semuanya kita serahkan ilmunya kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi kita percaya seperti apa yang disebutkan dalam ayat-ayat Al-Qur'an dan hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan kecepatan yang luar biasa, Nabi kita sampai kepada pengawal langit. Dipanggil malaikat hafazah ini satpam langit. Langit adalah berpintu-pintu. Ada beberapa pintu untuk dia. Dan langit itu dikawal secara rapi oleh para malaikat, tidak sembarangan. Nanti kita akan lihat bagaimana security yang ada di langit. Kawalan keselamatan dijaga dengan disiplin oleh malaikat yang ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika sampai kepada satpam langit yang pertama, di sana ada malaikat yang bernama Ismail. Dia sebagai satpam kepada langit yang pertama. Satpam pertama, belum lagi satpam yang kedua untuk menjaga pintu langit. Dia cuma mengawal di kawasan yang berdekatan dengan pintu langit tersebut. Dan malaikat Ismail itu dikatakan tidak pernah naik ke atas dan tidak pernah turun, kecuali sekali saja dia turun sewaktu Nabi kita meninggal dunia, menghadiri salat jenazah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada waktu itu, malaikatnya hanya berada di tempat kawalan yang kita sebutkan tadi. Terus. فاستفتح جبريل باب السماء قيل من هذا قال جبريل قيل ومن معك قال محمد قيل وقد أرسل إليه وفي رواية بعث إليه قال نعم قيل مرحبا به أهلا حياه الله من أخ ومن خليفة فنعم الأخ ونعم الخليفة ونعم المجيء جاء ففتح لهما. Maka Jibril meminta izin agar dibuka pintu langit yang pertama. Lalu dikatakan kepada Jibril, siapakah yang sedang meminta izin ini? Jibril berkata, saya adalah Jibril. Lalu ditanya pula, siapakah yang bersama dengan kamu? Jibril berkata, bersama saya adalah Nabi Muhammad. Ditanya pula, adakah ia diutuskan untuk naik ke langit ini? Dan dalam riwayat yang lain menyebut, adakah ia diutus naik ke langit? Jibril berkata, ya benar. Lalu disambutlah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan ungkapan, selamat datang menjadi keluarga. Semoga Allah memuliakan Nabi sebagai saudara dan sebagai khalifah. Maka sebaik-baik saudara dan sebaik-baik khalifah dan sebaik-baik orang yang datang adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan malaikat penjaga pintu langit membukakan pintu kepada Jibril dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, di sini kita melihat bahwasanya Jibril walaupun sebagai ketua malaikat, dia mesti melalui prosedur yang benar untuk masuk ke pintu langit. Ini kan langit yang pertama, begitu prosedurnya. Yang kedua juga sama, yang ketiga juga sama, sampai yang ketujuh. Jibril perlu meminta izin daripada pengawal ataupun penjaga langit tersebut. Walaupun siapapun di kalangan malaikat mengenali Jibril, karena Jibril adalah penghulu kepada segala malaikat. Namun begitulah disiplin yang ada di atas langit. Tidak boleh sembarangan orang masuk ataupun keluar dari pintu langit kecuali dengan keizinan, kecuali mengikut prosedur yang benar. Karena itu langit terjaga dengan baik. Langit tidak rosak seperti rosaknya bumi ini karena manusia tidak disiplin. Kalau dia menjadi orang yang nomor satu di sebuah negara, mungkin dia boleh buat apa saja sekehendak dia. Tapi Jibril, orang yang nomor satu di langit,
dia tidak boleh membuat sekehendaknya. Semuanya ada prosedur yang mesti dilalui oleh Jibril. Begitulah caranya sistem yang ada di langit sana. Karena itu langit terkawal dengan baik. Seperti apa yang kita baca sebentar tadi. Terus. Bertemu Nabi Adam alaihi salam di langit pertama. Tinggi Nabi Adam alaihi salam 60 hasta, kurang lebih 2880 cm. Besar badan penghuni syurga seperti besar badan Nabi Adam alaihi salam. Perihal Nabi Adam alaihi salam dan zuriatnya. Baik, di langit yang pertama Nabi kita bertemu dengan Nabi Adam. Nabi Adam seperti besar badannya sewaktu diciptakan oleh Allah. Berapa tingginya Nabi Adam? Nabi Adam tingginya 60 hasta. Satu hasta itu dalam perhitungan standar sekarang yaitu 48 cm. Ini satu hasta nih. Satu hasta 48 cm. Itu ukuran standar. Kita kan ada hasta yang panjang, ada yang pendek ya. Tapi yang standar yang standar satu hasta itu adalah 48 cm. Nah, 48 kali 60. Begitu tingginya Nabi Adam. Berapa semua? 48 cm dikali 60. Maka tinggi Nabi Adam itu 2880 cm. Berarti 28 meter 80 cm. Jadi tulisannya itu mungkin agak tersalah sedikit ya. Betulkan. Sekali saya ulangi. Tinggi Nabi Adam itu 28 meter, 80 cm. Nah, hampir 29 meter. Mungkin kalau masuk masjid ini nggak cukup di atas itu ya. 28 meter lebih. Anggaplah 29 meter. Itu ketinggian Nabi Adam pada ukurannya yang asal. Dan lebar Nabi Adam sebanyak 7 hasta. Bukan kecil, macam ini tinggi sampai 28 meter. Dia cocok dengan lebarnya. Lebarnya itu 7 hasta. Sekitar 3,5 meter. Lebar 3,5 meter. Tingginya 29 meter. Itu adalah Nabi Adam pada awal ciptaannya. Kemudian kita ini semua nanti dalam surga, ukuran badan kita sama dengan ukuran badan Nabi Adam. Besar artinya. Nyaman aja anak makan berapa kawah aja kawah. Awak ganal. Itu disebutkan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ukuran penghuni syurga sama dengan ukuran badan Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Terus فلما خلص فإذا فيها آدم عليه السلام وهو أبو البشر كهيئته يوم خلقه الله تعالى على صورته تعرض عليه أرواح الأنبياء وذريته المؤمنين فيقول روح طيبة ونفس طيبة اجعلوها في عليين ثم تعرض عليه أرواح ذريته الكفار فيقول روح خبيثة ونفس خبيثة اجعلوها في سجين. Setelah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan Jibril berada di langit pertama, lalu mereka bertemu dengan Nabi Adam alaihi salam. Nabi Adam adalah bapa bagi sekalian manusia. Keadaannya seperti bentuknya pada hari Allah menjadikannya. Kepada Nabi Adam diperlihatkan ruh-ruh para nabi dan zuriatnya yang beriman. Nabi Adam berkata, ruh yang baik dan jiwa yang baik, tempatkanlah mereka dalam syurga Illiyin.
Kemudian diperlihatkan kepada Nabi Adam ruh-ruh zuriyatnya yang kafir. Maka Nabi Adam berkata, ruh yang jahat dan jiwa yang jahat, tempatkanlah mereka di dalam neraka Sijjin. Artinya Nabi Adam itu apabila melihat ke sebelah kanan, dia akan melihat zuriatnya yang baik-baik. Kalau melihat ke sebelah kiri, akan melihat zuriatnya yang jahat-jahat ataupun yang tidak baik, yang berdosa, yang kafir. Jadi kalau beliau menoleh ke sebelah kanan, dia rasa gembira karena melihat daripada zuriatnya orang-orang yang akan masuk ke dalam syurga. Di sebelah kirinya zuriatnya yang akan masuk ke dalam api neraka. Terus ورأى عن يمينه أسودة وبابا يخرج منه ريح طيبة وعن شماله أسودة وبابا يخرج منه ريح خبيثة منتنة فإذا نظر قبل يمينه ضحك واستبشر وإذا نظر قبل شماله حزن وبكى فسلم عليه النبي صلى الله عليه وسلم فرد عليه السلام ثم قال مرحبا بابن الصالح والنبي الصالح فقال النبي صلى الله عليه وسلم من هذا يا جبريل. Nabi Adam alaihi salam melihat sebelah kanannya satu kumpulan hitam, sekumpulan manusia yang ramai, dan melihat sebuah pintu yang mengeluarkan bau yang harum semerbak. Dan Nabi Adam melihat di sebelah kirinya satu kumpulan hitam, sekumpulan manusia yang ramai, dan melihat satu pintu yang terkeluar dari pintu itu bau yang busuk meloyakan. Apabila Nabi Adam alaihi salam melihat sebelah kanannya, ia tertawa dan gembira, dan apabila ia melihat sebelah kirinya, ia sedih dan menangis. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi salam kepada Nabi Adam. Salam itu disambut dengan gembiranya oleh Nabi Adam seraya mengucapkan, selamat datang buat anakku yang saleh dan seorang nabi yang saleh. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Jibril, siapakah lelaki ini wahai Jibril? Qala hadza abuka Adam wa hadhihi al-aswidah nasamu nabbanihi fa ahlul yamini minhum ahlul jannah wa ahlul shimali minhum ahlun nar fa idza nazara qibala yaminihi dhahika wastabshara wa idza nazara qibala shimalihi baka wa hazina wa hadha al-bab alladhi an yaminihi babul jannah idza nazara man yadkhuluhu min dhurriyyatihi dhahika wastabshara wal bab alladhi an shimalihi babu jahannam idza nazara man yadkhuluhu min dhurriyyatihi baka wa hazina. Jibril berkata, inilah bapakmu Nabi Adam. Sedangkan kumpulan hitam itu adalah zuriat keturunannya. Kumpulan sebelah kanan adalah penghuni syurga, sedangkan sebelah kirinya pula ahli neraka. Maka apabila Nabi Adam memandang di sebelah kanannya, ia ketawa dan gembira, dan apabila ia melihat sebelah kirinya, maka ia menangis dan sedih. Dan pintu sebelah kanannya adalah pintu syurga. Apabila ia melihat orang yang masuk ke dalam pintu syurga, maka ia ketawa dan gembira. Dan pintu sebelah kirinya adalah pintu neraka Jahannam. Apabila Nabi Adam alaihi salam melihat orang memasukinya dari zuriatnya, maka ia menangis dan sedih. Baik, itu jelas kepada kita. Terus tambahan Asy-Syami. Siksaan berat pemakan haram, penzina, pemakan riba, pemeras harta anak yatim dan pengumpat. Summa madha sallallahu alaihi wasallam hunaihatan fa idza huwa bi akhwinatin 'alaiha lahmun musyarrahun laisa yaqrubuhu ahadun wa idza bi akhwinatin 'alaiha lahmun qad arwaha wa antana indahu nasun yaquluna minha faqala ya Jibril man haula qala haula'i min ummatika yatrukuna al-halal wa ya'tuna al-haram wa fi lafzin fa idza aqwamun 'ala ma'idatin 'alaiha lahmun mashwiyun ka ahsani ma ru'iya min al-lahm wa idza hawlahu jiyafun faj'alu yuqbiluna 'ala al-jiyaf ya'kuluna minha wa yad'una al-lahma faqala man haula ya Jibril qala haula'i az-zunatu yahilluna ma harrama Allahu 'alaihim wa yatrukuna ma ahallallahu lahum. Imam Asy-Syami menambahkan, kemudian baginda Nabi meneruskan perjalanan beberapa detik yang berlalu. Tiba-tiba baginda melihat satu hidangan yang berisikan daging yang lezat.
tetapi tidak ada seorang pun yang mendekati hidangan tersebut, dan terhidang pula hidangan yang menjijikkan, berbau busuk, namun ramai manusia yang memakannya dengan lahap pula. Lalu baginda berkata, "Wahai Jibril, siapakah mereka ini?" Jibril berkata, "Mereka ini adalah dari kalangan umatmu yang meninggalkan yang halal dan gemar mencari yang haram." Dan dalam lafaz yang lain disebutkan, maka tiba-tiba baginda bertemu satu kaum yang menghadapi hidangan yang di dalamnya ada daging bakar yang lezat lagi sedap, dan ada juga di kelilingnya terdapat bangkai yang berbau busuk. Namun anehnya kaum itu berselera memakan daging bangkai berbau busuk, dan mereka tidak pun memakan daging yang segar. Baginda Nabi berkata, "Siapakah mereka ini wahai Jibril?" Jibril berkata, "Kaum itu adalah ahli zina. Mereka menghalalkan yang diharamkan oleh Allah atas mereka, dan membiarkan istri mereka yang dihalalkan Allah kepada mereka." Baik, saya kira itu jelas kepada kita dan juga telah dipertontonkan kepada Nabi sewaktu di perjalanan dengan Burak juga ada seumpama itu sudah dipertontonkan. Ya, kita teruskan saja. Summa madahu naihatan fa idza huwa bi aqwamin butunuhum amsalul buyut fiha al hayyatu tura min kharij butunihim kullama nahada ahaduhum kharra yaqulu Allahumma la tuqimis sa'ah wa hum ala sabilati ali fir'aun fataji'u sabilatu fatata'uhum wa sami'tuhum yadijjuna ila Allah ta'ala faqala ya Jibril man haula qala haula'i min ummatika allazina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu syaitanu minal mas. Kemudian berlalu baginda Nabi dalam masa yang sebentar, maka tiba-tiba baginda mendapati satu kaum yang perut mereka itu sebesar rumah yang penuh dengan ular-ular berbisa yang boleh dilihat dari sebelah luar perut mereka yang besar itu. Bila ada salah seorang dari mereka coba untuk berdiri, ia akan tersungkur jatuh sambil berkata, "Semoga hari kiamat tidak terjadi." Mereka mengikuti pengikut Fir'aun, lalu mereka dipijak oleh pengikut Fir'aun yang juga dalam azab. Maka terdengarlah suara jeritan mereka memohon ampun dan pertolongan kepada Allah. Baginda Nabi lalu berkata, "Wahai Jibril, siapakah mereka yang dalam azab ini?" Jibril berkata, "Mereka itulah dari kalangan umatmu yang memakan riba. Mereka merayau dan berjalan seperti orang yang kerasukan syaitan." Jadi itu contoh kepada orang yang memakan harta riba. Kan sebelum ini juga Nabi kita melihat sewaktu berhampiran dengan Baitul Maqdis, pemakan riba itu mereka berenang di lautan darah dan mulut mereka dilempari dengan batu-batu yang besar. Jadi banyak berulang kejadian-kejadian yang seperti ini, yaitu kejadian yang banyak akan berlaku di akhir zaman. Pertama tadi kan perzinaan, yang kedua harta riba. Ini kalau sudah banyak berlaku, itu bermakna dunia sudah berada di akhir zaman dan masyarakat sudah rosak karena adanya tempat-tempat maksiat, tempat-tempat perzinaan, dan banyaknya muamalah ataupun jual beli yang memperlakukan sistem perbankan yang konvensional, yang memakan riba, yang menghalalkan sesuatu yang dapat menyakitkan orang lain, ya. Yang kaya bertambah kaya nanti, dan yang miskin tidak ada kesempatan untuk mendapatkan kebahagiaan. Jadi orang yang memakan riba ini berulang kali dipertontonkan siksaannya dalam perjalanan Isra dan Mi'raj ini. Terus. Summa madahu naihatan fa idza huwa bi aqwamin masyafiruhum kama syafiril ibil fatuftahu afwahuhum wa yulqamuna hajaran wa fi riwayatin yuj'alu fi afwahihim sakhrun min jahannam summa yakhruju min asafilihim fasami'tuhum yadijjuna ila Allah ta'ala faqala ya Jibril man haula qala haula alladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma innama ya'kuluna fi butunihim naraw wa sayaslawna sa'ira. Kemudian berlalulah baginda Nabi dari kawasan yang sangat azab itu, dan tidak beberapa lama baginda bertemu pula satu kumpulan manusia, namun bibir-bibir mereka seperti bibir unta. Mulut mereka dilempari batu keras, dan dalam riwayat lain disebutkan
dimasukkan ke dalam mulut mereka batu besar dalam neraka jahanam. Kemudian batu itu keluar dari dubur mereka. Aku mendengar mereka berteriak memohon ampun kepada Allah Ta'ala. Lalu Nabi berkata, wahai Jibril, siapakah mereka ini? Jibril berkata, mereka adalah orang-orang yang memakan harta anak-anak yatim secara zalim. Itulah azab buat mereka memakan api neraka sepenuh perut mereka, dan kelak mereka akan dimasukkan ke dalam neraka sa'ir. Terus. Summa madha hunaihatan fa idza huwa binisa'in mu'allaqatin bisudiyihinna wa nisa'in munakkasatin bi arjulihinna fasami'tuhunna yajjna ila Allah Ta'ala faqala man haula'i ya Jibril faqala haula'i allati yaznina wa yaqtulna auladahunna. Kemudian Nabi berlalu tidak beberapa lama dan bertemu pula dengan para wanita yang tergantung dengan diikat susu-susu mereka dan wanita-wanita yang terikat kaki mereka ke atas sedang kepala ke bawah. Aku mendengar mereka meraung kuat memohon Allah melepaskan mereka dari azab yang dahsyat itu. Baginda berkata, siapakah wanita-wanita ini wahai Jibril? Jibril berkata, mereka adalah wanita yang melacurkan diri mereka dan membunuh anak yang mereka lahirkan dari hasil perbuatan terkutuk itu. Summa madahu naihatan fa iza huwa biaqwamin yuqta'u min junubihimul lahmu fayulqamuna fayuqalu lahu qul kama kunta ta'kulu lahma akhika faqala ya Jibril man haula qala haula'il hammazuna min ummatikal lammazuna. Kemudian baginda Nabi berlalu dan tidak lama setelah itu bertemu pula dengan sekumpulan manusia yang dipotong daging punggung mereka, lalu dimakankan daging punggung mereka itu kepada mereka sendiri, seraya diseru kepada mereka, makanlah sebagaimana engkau makan daging saudaramu sendiri. Baginda berkata, wahai Jibril, siapakah kumpulan manusia yang terazab itu? Jibril berkata, mereka itulah tukang-tukang fitnah dari kalangan umatmu yang suka membeberkan kejahatan dan kekurangan orang lain. Siksaan pemakan riba, harta anak yatim, pelacur dan lain-lain. Summa madahu naihatan fawajada akidir riba wa amwalil yatama wa zunata wa ghairahum ala halatin syani'atin binahwi ma taqaddama wa ashna'a. Kemudian berlalu beberapa waktu, lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan orang-orang yang memakan riba, yang memeras harta anak-anak yatim, perempuan-perempuan pelacur dan banyak lagi keadaan manusia yang pernah melakukan dosa di dunia ini. Mereka disiksa dengan berbagai siksaan yang mengerikan dan menggerunkan sebagaimana sebelumnya sudah diperlihatkan kepada Nabi dalam perjalanan Isra ini. Jadi fenomena yang dipertontonkan kepada Nabi ini supaya menjadi nasihat kepada umatnya. Jangan sampai ada di kalangan kita orang-orang yang mengerjakan perbuatan keji itu. Apakah perbuatan zina, apakah menfitnah, apakah memakan harta riba, atau memakan harta anak yatim. Itu semuanya adalah siksaannya sangat dahsyat sekali di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, itu gambaran yang Nabi kita lihat di langit yang pertama. Seterusnya, langit yang kedua. Naik ke langit kedua. Pertemuan dengan Nabi Isa dan Nabi Yahya alaihi wassalam. Kedua-duanya sebaya dan hampir serupa. Summa sa'ida ila sama'i saniyah. Fastaftaha Jibril. Faqila man haza? Qala Jibril. Qila wa man ma'aka? Qala Muhammadun. Qila aw qad ursila ilaihi? Qala na'am. Qila marhaban bihi wa ahlan. Hayyahu Allah min akhin wa min khalifatin. Fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifah wa ni'mal maji'u jaa fa futiha lahuma. Kemudian baginda Nabi naik pula ke langit yang kedua. Lalu Jibril meminta izin kepada malaikat yang menjaganya. Jibril ditanya, siapakah yang meminta izin ini? Ia berkata, saya Jibril. Ditanya lagi, siapakah yang bersamamu itu? Jibril berkata, bersama saya adalah Muhammad, pesuruh Allah di bumi. Ditanya lagi, adakah ia diperintahkan datang ke sini? Jibril berkata, benar, ia diperintahkan menghadap Allah. Lalu disambutlah dengan ungkapan,
Selamat datang ke langit kedua. Semoga dimuliakan Allah sebagai saudara dan sebagai pemimpin, sebaik-baik saudara dan pemimpin, dan sebaik-baik orang yang datang. Maka gerbang langit kedua pun terbuka untuk Jibril dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi begitu prosedur pada setiap langit ya. Jibril mesti meminta izin sebelum masuk setiap pintu langit, baik pintu yang pertama atau pintu yang kedua dan seterusnya. Jibril mesti meminta izin daripada Allah, daripada penjaga langit tersebut. Terus. Falamma khalasa izwa bibnayil khalat Isa bin Maryam wa Yahya bin Zakaria, syabihun ahaduhuma bisahibihi bisiyabihima wa sya'rihima, wa ma'ahuma nafarun min qaumihima, wa idza Isa ja'dun marbu'un yamilu ilal humrati wal bayad, sabtur ra'si ka'annama kharaja min dimasin ay hammamin, syabbahu bi Urwata bin Mas'udin as-Saqafi. Fasallama alaihi man nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, faradda alaihi salam, summa qala marhaban bil akhi salih wan nabiyyi salih wa da'awa lahu bi khairin. Maka tatkala Jibril dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam melepasi langit kedua, mereka bertemu dengan dua anak saudara lelaki dari saudara perempuan, yaitulah Nabi Isa bin Maryam dan Nabi Yahya bin Zakaria. Ibu Nabi Yahya kakak kepada Siti Maryam. Jadi begini, Siti Maryam adalah ibu kepada Nabi Isa alaihi salatu wassalam. Siti Maryam adalah adik kepada istri Nabi Zakaria. Nabi Zakaria ayah kepada Nabi Yahya, Yahya bin Zakaria. Artinya Siti Maryam itu adalah ipar kepada Nabi Zakaria alaihi salatu wassalam. Jadi ibu kepada Nabi Yahya, dua beradik dengan Siti Maryam. Artinya Nabi Isa dengan Nabi Yahya adalah sepupu, karena ibu mereka dua orang yang bersaudara. Dan Nabi Isa dengan Nabi Yahya ini rupa mereka kurang lebih, pakaian mereka kurang lebih seperti anak kembar begitu kelihatannya antara Nabi Isa dengan Nabi Yahya alaihi wassalatu wassalam. Terus mereka sebaya dan hampir serupa. Pemandian air panas. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyerupakan para serupa Nabi Isa seiras, yaitu serupa dengan Urwah bin Mas'ud as-Saqafi. Jadi Nabi Isa ini rupanya ganteng sekali. Begitu juga Nabi Yahya. Dikatakan daripada segarnya rupa Nabi Isa itu seperti seseorang yang baru keluar dari kamar pemandian. Orang kalau baru mandi itu seakan-akan umur lebih muda 1 tahun. Ya, kalau mau muda 1 tahun mandi dulu. Habis mandi itu muka kita segar seperti lebih muda 1 tahun. Kalau mau melihat istri cantik atau tidak, itu lihat kalau dia bangun tidur sebelum mandi. Kalau memang cantik pada waktu itu cantik benar dia. Karena sebelum mandi lagi sudah cantik kan? Begitu. Kalau sudah mandi nampak segar itu biasa. Tapi kalau bangun guring, mukanya berseri-seri, itu luar biasa orangnya kan? Nah. Jadi rupa Nabi Isa itu senantiasa segar, seolah-olah beliau baru keluar daripada tempat mandi. Terus Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi salam kepada Nabi Isa dan Nabi Yahya. Lalu mereka berdua menjawab salam dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan menyambut dengan ungkapan, "Selamat datang duhai saudara kami yang soleh dan seorang nabi yang soleh." Lalu mereka mendoakan kebaikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mi'raj ketiga, naik ke langit ketiga, bertemu dengan Nabi Yusuf alaihi salam.
Summa sa'ida ila sama'i sadisah fastaftaha Jibril. Qila wa man hadza? Qala Jibrilu. Qila wa man ma'aka? Qala Muhammadun. Qila aw qad ursila ilaihi? Qala na'am. Qila marhaban bihi wa ahlan, hayyahu Allahu min akhin wa min khalifatin, fa ni'mal akhu wa ni'mal khalifah wa ni'mal maji'u ja'a. Fafutiha lahuma falamma khalasa idza huwa bi Yusuf wa ma'ahu nafarun min qaumihi fasallama alaihi faradda alaihi salam summa qala marhaban bil akhi salih wan nabiy salih wa da'a lahu bi khairin wa idza huwa qad utiya syatral husni wa fi riwayatin ahsana ma khalaqallah qad faddala an-nasa bil husni kal qamari lailatal badri ala sa'iril kawakib. Qala man hadza ya Jibril? Qala akhuka Yusuf. Kemudian baginda Nabi naik pula ke langit ketiga. Jibril meminta izin untuk masuk, lalu ditanya, siapakah yang mau masuk ini? Jibril berkata, saya Jibril. Lalu ditanya, siapakah yang bersama denganmu? Jibril berkata, Nabi Muhammad bersamaku. Ditanya lagi, adakah diutuskan untuk dia datang ke sini? Jibril berkata, ya, diutuskan untuk ia datang. Lalu disambut dengan meriah, selamat datang, semoga dimuliakan Allah sebagai seorang saudara dan pemimpin, sebaik-baik saudara dan sebaik-baik pemimpin, dan sebaik-baik orang yang datang. Maka terbukalah pintu langit menyambut kedatangan Jibril dan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setelah keduanya masuk, maka bertemulah mereka dengan Nabi Yusuf dan pengikutnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi salam kepada Nabi Yusuf, lalu disambutlah salam baginda oleh Nabi Yusuf alaihissalam. Nabi Yusuf berkata, selamat datang saudara yang soleh dan seorang Nabi yang soleh. Dan beliau mendoakan kebaikan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Yusuf rupa parasnya cantik. Ia telah cantik atau ganteng, ya kan? Cantik. Sabar. Terus. Ia telah diberikan separuh kecantikan. Dalam satu riwayat menyebutkan Nabi Yusuf secantik-cantik makhluk yang dijadikan oleh Allah. Dia paling cantik dibandingkan dengan manusia yang lain. Diumpamakan kecantikan Nabi Yusuf itu laksana bulan purnama yang bercahaya pada malam bulan penuh, mengungguli cahaya bintang-bintang yang lain. Nabi berkata, siapakah yang cantik rupawan ini wahai Jibril? Jibril berkata, dia adalah saudaramu Nabi Yusuf. Baik, di langit yang ketiga tadi Nabi kita bertemu dengan Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Dikatakan Nabi Yusuf diberikan separuh kecantikan. Bahkan dikatakan manusia yang paling cantik laki-laki adalah Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam.